Una neblina densa envolvía el bosque, oscureciendo cada árbol imponente que se alzaba como sombras torcidas contra un cielo apenas iluminado por la luna. Un silencio antinatural reinaba en cada sendero, oprimía el aire y dificultaba la respiración. Bajo esas copas frondosas y retorcidas, muy cerca del espacio que alguna vez fue un claro abierto y alegre, se levantaban ramas secas y nudosas que crujían, como si un lamento agónico emanara de lo profundo de la tierra. Antiguamente, se contaba que en aquel rincón del bosque vivía un adorable oso amarillo que en compañía de sus amigos disfrutaba de la miel y de momentos plenos de camaradería. Sin embargo, algo decrépito y maldito se había deslizado en su forma de ser, corrompiendo la inocencia de sus pasos y transformando la calidez de su mirada en un abismo de sombras. Un rumor persistente circulaba entre quienes osaban transitar cerca del bosque, advirtiendo que aquel oso, en apariencia tierno y amigable, había cambiado desde que descubrió un extraño hueco en el viejo roble. Parecía murmurar palabras incomprensibles, a veces reía en solitario, clavando sus ojos sin parpadear en la espesura, como si escuchara llamados lejanos. Al principio, nadie creyó que fuera algo más que una simple peculiaridad, pero, con el paso de las semanas, se registraron desapariciones inexplicables. Nadie se atrevía a nombrar al responsable, aunque más de uno afirmaba haber vislumbrado una figura con un osito de peluche bajo el brazo, difuminada en la penumbra y arrastrando un eco de risa tenebrosa. Una pequeña fogata cerca de los límites del bosque mantenía a un grupo de valientes con el pulso alterado, rostros nerviosos y linternas apuntando hacia la espesura en la noche más cerrada. Susurraban historias sobre cómo el sombrero de explorador se había encontrado vacío en un claro hace pocos días, cubierto de manchas de miel oscura, exudando un olor dulzón, casi pútrido. Entre esos valientes surgió Christopher Robin, con la mirada perdida y la voz temblorosa, intentando advertir a los presentes. Hablaba de sueños reiterados y horribles, de voces que lo incitaban a acercarse a aquel hueco en el roble y a adentrarse muchos metros en la negrura de los árboles. Decía que ese bosque lo llamaba por su nombre, que sentía unas manos suaves, de felpa, tocando su hombro cuando dormía al amparo de su cabaña. La hoguera oscilaba con cada ráfaga de viento, proyectando sombras que semejaban la silueta de un oso robusto, de orejas diminutas y ojos vacíos. Un escalofrío recorría la piel de quienes observaban. Mientras tanto, en lo más hondo del bosque, el corazón de la noche se retorcía. Se percibía un olor rancio, dulzón, proveniente de frascos de miel abandonados en el camino, como rastros de un macabro banquete. El clima cambiaba con cada paso que uno daba, a veces el frío punzante invadía los huesos sin aviso, otras, un vapor sofocante brotaba del suelo, dificultando ver con claridad. Entre helechos y rocas cubiertas de musgo, se dibujaban huellas redondas coronadas por garras afiladas, marcadas en un lodo oscuro y pegajoso que parecía incapaz de secar. El sendero conducía a un gran roble hueco, su tronco grueso presentaba cuarteaduras, y de esas grietas brotaba una especie de resina lúgubre, manchada con suciedad y rastros de algo que no se atrevía a definirse. Algunos hablaban de Piglet, el pequeño cerdito de voz temerosa, que en otros tiempos reía junto al oso más amable del bosque. Contaban que la curiosidad lo llevó a seguir a su eterno compañero cuando notó su comportamiento extraño. Esa noche, los gritos de Piglet resonaron por todo el bosque, un chillido agudo que se ahogó de forma abrupta, solo para ser sustituido por un silencio total. Nunca se volvió a saber de él, aunque pocos días después alguien encontró las pequeñas huellas de Piglet, dibujadas junto a manchas de miel que no parecían miel en absoluto. Más adelante, al caer la noche, se escuchaban pasos pesados y a la vez suaves, que parecían arrastrar algo con lentitud. Una figura rechoncha, cubierta de una piel desgastada y con un hocico ondeante, emergía de los rincones más oscuros. Algunos juran que ese pelaje amarillo, antaño reluciente y suave, estaba ahora endurecido por resina y restos de hojas, quebradizo, como si la misma corrupción hubiera anidado en él. En su mirada se apreciaba un fuego siniestro, un apetito malsano que se hacía palpable cada vez que aquel ser deslizaba su sonrisa torcida, observando a quien se atrevía a acercarse.
Christopher Robin reunió el coraje para adentrarse en el bosque y enfrentar a su viejo amigo. Avanzaba con la respiración agitada, rodeado de sombras filosas que parecían cernirse sobre él. Llevaba consigo un tenue farol y un recuerdo de tiempos felices, intentando protegerlo de la profunda oscuridad que amenazaba con devorarlo. El sonido de crujidos y aullidos vagos repetía su nombre, como un eco de ultratumba que resonaba en cada rincón, guiándolo hasta un claro donde encontró un panorama aterrador. Sobre el suelo yacían restos de retazos de tela rosa, una pequeña bufanda que se había quedado enganchada en las ramas de un arbusto raquítico, manchada con esa sustancia pegajosa. El aire se hacía espeso, impregnado de un aromas dulzones que resultaban nauseabundos. Un conejo de peluche asomaba medio desgarrado entre la maleza, con las orejas rasgadas y la mirada perdida. Cerca de él, unas pequeñas huellas parecían arrastrarse sin rumbo, antes de desaparecer abruptamente. Un letrero con letras temblorosas, talladas a cuchillo en la corteza de un árbol, invitaba a continuar. Llevaba el nombre de Tigger, otro de los buenos compañeros que ya no se veía corretear por los campos. Christopher sintió el pecho oprimido, las lágrimas apenas contenidas, mientras comprendía el horror que podía encontrarse más adelante. Al adentrarse un poco más, sintió unas ramas golpear su espalda con la furia del viento. Entonces lo vio, un destello amarillento a contraluz, la silueta de Pooh observándolo con una quietud antinatural. El oso exhaló un gruñido bajo, como si cargara una antigua rabia, una feroz y primigenia necesidad de aferrarse a lo que fuera que encontrara ante su paso. Los ojos de Pooh brillaban rojos, con un brillo húmedo, semejante a la miel mezclada con sangre. Lentamente, levantó una garra temblorosa y la posó sobre su boca, pidiendo silencio con un gesto retorcido que helaba la sangre. En un acto instintivo, Christopher apartó el farol para alumbrar mejor el rostro de aquel ser que en otro tiempo era su amigo. La piel desgastada de Pooh, manchada con restos indescriptibles, exhibía costuras rotas, como si su felpa se hubiera desgarrado para dejar ver algo macabro debajo. Una risa inexplicable brotó de su hocico, y el bosque entero pareció acompañar ese sonido con un crujido siniestro. La quietud del claro se transformó en agitación constante, como si la naturaleza entera se estremeciera ante la presencia de un ente profano. Christopher retrocedió, tropezando con un tronco caído y perdiendo el equilibrio. Fue entonces cuando se percató de que a su alrededor se alzaban figuras que, desde la penumbra, lo miraban con ojos vacíos. Un búho con las plumas ennegrecidas se mantenía sobre la rama superior, ladeando la cabeza en un gesto antinatural. A pocos pasos, un tigre raído, con rayas descoloridas, se inclinaba con las fauces entreabiertas, exponiendo un hocico desgarrado. El panorama era de pesadilla, antiguos amigos transformados en títeres sombríos, sin alma ni piedad, acechando en silencio. Las ramas crujieron y un susurro helado envolvió a Christopher, un murmullo cargado de dolor y de recuerdos rotos. Sentía que una fuerza invisible lo empujaba hacia el gran roble. Un cosquilleo siniestro recorrió su espalda cuando notó que Pooh estaba detrás de él, su respiración ronca marcando el compás de la fatalidad. El bosque clamaba por almas perdidas, por risas que se habían convertido en gritos desgarradores. Christopher intentó suplicar, buscar una salida, pero la maleza se cerraba, y cada vez que volteaba, veía reflejos de una locura abismal en los ojos de esas criaturas que otrora fueran sus compañeros de juegos. Un estremecimiento rompió el hechizo del silencio cuando Pooh alzó la cabeza y soltó un bramido aterrador, que resonó por cada rincón del bosque. Christopher bajó la mirada para ver que sus pies se hundían en un fango espeso, como si el suelo pretendiera retenerlo. Se inclinó para luchar contra esa fuerza, un temblor dominaron sus piernas y el farol cayó, apagándose en el acto. La penumbra engulló todo con avidez, solo los ojos rojos del oso persistían brillando en la oscuridad, acercándose sin prisa, seguros de su triunfo. Un golpe seco se escuchó en la espesura. Una garra rasgó el aire, y las últimas esperanzas se diluyeron en un acto frenético. Un coro de risas macabras resonó entre los árboles. Los arbustos se agitaron con más violencia,
como si se alimentaran de la agonía que flotaba en el ambiente. Las criaturas deformes se aproximaron, arrastrando recuerdos de glorias pasadas y de días felices en que todo se resumía a juegos inocentes. El silencio posterior fue abrumador, hasta que una vez más apareció ese característico olor a miel corrompida, impregnándolo todo con una dulzura insoportable. En la penumbra, ciertos caminantes solitarios todavía aseguran escuchar los lamentos de Christopher que se mezclan con la risa de Pooh, profundos y escalofriantes, reverberando en las entrañas del bosque. También hay quienes afirman que en las noches más opacas se distinguen sombras diminutas correteando al ritmo de un suave murmullo, como si entonaran una canción infantil marchita. Sin pretender ofrecer alivio o explicación, el bosque continúa acogiendo a quienes se atreven a traspasar su frontera, sumergiendo sus almas en un mar de oscuridad y horror irresoluble que no tiene escape ni conclusión benévola. Sin nada que reflexionar, sin claro destino y con el terror anidando en cada paso, la maldición de este bosque encantado abraza la tranquilidad, devorando toda inocencia con un silencio sepulcral que se sustenta en la desesperanza. Si te gustó el video, por favor dale me gusta y suscríbete al canal, esto nos ayuda a seguir contando historias. Gracias.